Ramsong rampuai umtu ihnak nu le pa u le naute, Zanniat Hmuifu Aanka online auhnak crusade hmun in ning kut nem, ning aw ing, ning um hmun ṭen ah Bawipa Pathian in cakhnak, akhnak, hmuifu a phunphun ning lo burhtu selaw. Tunnia zingah he crusade a ni li nia ah sirhnak, sir in lel tuhang tihnak thawn in sirhnak thinlung te, Baibal i kin hmuhnak te pawl reltlang hnak neitu i sing, songen hnak in hampan tlang a sing law. Biaktlak Pathian nangmah naih hla tunnia a ni li hnak crusade na hnen ei kin lel thiltu hnak, kin lel thiamtu hnak ah na Lai Thianghlim pon kam te kin cuktu hram law, Jesuh Khrih hming in ing hio na ngen tlang ing i biakhnak i Pa i Pathian. Amen. Lai Thianghlim siarhnak nei a sing, San Siarhnak uk hnihhnak bung 7 cang 14, San Siarhnak uk hnihhnak bung 7 cang 14 hnak sawngei Pathian ponkam siarhnak nei ang. I hmingin i kohnak i mite in hniata cu in sawngen in i mithmai si i lekhaw a suaksualhnak lamkhung in lel i lekhaw van in ngaisah ngangkhaw a sualhnakte ngaithiam in a ram cakruai tuh saling. Lai Thianghlim kin siarhnak Pathian hmuifu umtu seh. Amen. Rom 6 cang 1 hnak ei khai Lai Thianghlim pakhat siar bet tu ing. A ninghiauhnak karh sinsin hnak tu ah sual ah um peh tu am am i sing maw? Um peh lamlam hlah. Lai Thianghlim ah he kin siarhnak zote ah Bawipa Pathian in a mite he a hming rori, amah hmingpu rori in kin kohnak a mi le fate hnenah sual sirin Bawipa mithmai si in kin sualhnakte hlum in van Pathian hnenah sawngen in um le sing khaw Bawipa in kin ngaisah tu ei kin ram khai cakruai tu i tiana Lai Thianghlim ei kin siar zohnak bangpan tunia ah kin ruat tlang tu hnakin calu kin tarhiamhnak tu sirin lel tu hang. Kin sualhnak hmuahhmuah hmun in kin phat lo buathnak hmun hmuahhmuah in he com in hlum in Bawipa Pathian hnenah lel thiam tu hnakin tunia zir tlang tu i sing. Minung ah sual nei lo ing ti um lo i, kuat khat Johan sawnglam sik le sing khaw sual nei lo ing a titute tu thawdawn rel i ti rori i. Cuma sual nei liang i sing kin vek sen in kin sual hmun ṭen in lel tu hnak he Pathian daihnak i. Ta sual phun li auhnak thu ah rel de kin i bangpan tunai auhnak program ah auhnak crusade sawngah khai rel i nuam thotho i, i ling cia bang ti a nga um ṭen na pui sing ei. Hemi he ai susun khai kin ling cia hnak ngawn in na pui sing a thar thawh in rel i nuam i forhdun hnak ah thazaang langtlang tu hnakin sual ci umi Adam in fa kin zaihnak leilung mi hmuahhmuahte he sual ci in kin paihnak, sual ci in suaknak tenhak kin in manin he kin vek sen in sual ai susu kai nei saki sing. Sam 51 cang 5 hnak ah i nu pum sung thilhum i um lai panpa in sual in um ing ti manin nu pum sung kin um lai panpa in he sual ah um i sing. Cemi sual he sual sir thil hna i lo i. Ayo, Adam fa i cang i sir zei tiang um thil lo i. Zanngiat mi i inhnak i sir zei tiang um thil lo i. Zeimani kin nu le kin pa te he zanngiat ram, zanngiat mi, zanngiat rong ai, zanngiat ti ding, zanngiat pon hmang kin i fangin he zanngiat mi i inhnak sir tu hnak um lo i. Zeimani zanngiat kin inhnak kin nu le kin pa te, kin pi le pu ten zanngiat i zo mani. U le nau te, ta sual ci kin ti khai pa pu kha lamai sual hnak he sir thil i lo i, sual kin ti nam amen ti tu hnak hi. Cemi sual hmuahhmuah te he Jesuh Khrih in cross vum ah luang kin tlan ei thiam co sual nawn lo mi thianghlim tiana Pathian a auhnak thu ah he hmui sing. Pahnih hnak ah tu bawnhnak sual, thil bawnhnak sual pawl hmuahhmuah Galati 5 cang 19 cang 21 hnak song ah he leilung vum ah minung te hmuahhmuah in kin bawn dehnak, bawnhnak sual hmuahhmuah, mirek, ruko, uire, a phunphun a kin bawnhnak te tam ngai he Galati 5:19 hnakin 21 hnak song ah siar le tui law in a ingsa. Ca he tam ngai sual tam ngai dak roi i. Corinthian kuat khat 6 cang 9 in cang 10 song ah khai he leilung vum ei sual kin bawnhnak te tam ngai lar i. Ca he upa vivo fangin a neu lai tu pha ngai ta hoi tun tumah ca ti ang na maw tia rel pha um fua di sing kin malak ah khai upa vivo fangin sual hnak song ah he kin tlok in sual ci in sual bawn ca ti ang he leilung vum mi hmuahhmuah in thil kin bawn sual hnak te i. Pathum hnak ah tu thil pha ling na pui ca bawn thiam cuang lo i sing. James 4:17 hnak ah thil pha ling na pui bawn lo he sual i ti. Caman kin song ah he thil pha um na pui bawn ben lo i sing. Ca kai he Pathian mithmai ah sual i. Pali hnak ei sual hnak tu sang lo i le khaw, a sang lo tu nu, a sang lo tu pa he Pathian ai thil bawn hnak sang lo manin sual bik i. Sual bik i. John 3:18 hnak song ah he Lai Thianghlim neu siar tu ing. A sang lo tu te, A sang lotu tu mawhnak co ruai cia i, zeiman tifangin Pathian Fapa neihsun hming sang lo man i. Bawipa Jesuh Khrih sang lo tinak he Pathian mithmai ah he misual pit tawp i sing. Auhnak thuthang pha nang le kei kin autu rori a Pathian zuktolh minung tisa ah zuktolh in nang le kei kin au na puipa i cia ling na puipa zan na puipa i sang hlah le sing kho maw? Ca he sual pit tawp i hang. Tunia ei kin rel hnak khai ciami lam ah i, ciami lam hoitu i, sual kin sir kul dan. Bawipa Pathian in he tlukin caan pha kin pe lai rori ah, zei sir lo in kin ma nuam bang tawk in tlangleng in um le sing kho. Bawipa Pathian hmai ah lel in, Bawipa i sual i kho, kei nu he, kei pa he mi sual ing, na it hnak ling lo in tlan thlia thlau he Bawipa, i ngaithiam tu law, tian a lel kin cu i. Sual sir ti hnak thu ah, sir thil nawn lo te minung um i, sir thil nawn lo te thil um i, hmasa bar ah Lucifer le a phuaih te vancung in hmun thum ṭhen hmun khat tlok i tina Lai Thianghlim Thuphuan sungah kin ngat bang pa in ciami te hmuahhmuah he tunia ah sir thil hnak chance a khuan ei nei lo i. Ciate caah hell mei kang mei, hell kang mei pui ram, maw, mei kang ram pui he Pathian a bawn hnak i. Ciami songin he Satan a phuaih hmuahhmuah, Lucifer le a phuaih hmuahhmuah te he sual sir man um nawn lo i hang. Ciami te hrangah pahnihnak ah tu a thi zo te hrangah minung thi zo hnuah he sual sir thil hnak um lo i, sual hlat thil hnak he um lo i hang, a caan bo zo i hang. Camanin van hei a tlok hnak Lucifer le a phuaih te hmuahhmuah sual sir thil tu hnak caan nei lo i, pahnihnak ah a thi zo tu te hmuahhmuah he sual sir thil hnak caan nei nawn lo i, Pathian in thukhan hnak a hnenah thleng zo i, Hebru 9 cang 27 hnak ah minung caah veikhat thi tu in Pathian a ruat cia i ti. Cia hnuah thukhan hnak um i, tina Lai Thianghlim a hmu i sing. Camanin kin thi ve le fangin ei su fa khai milian mangkawng, zei banga mi bawi, mi mang in khai ta tu seh, zei banga milian in khai ta tu seh, a thi hnuah a nun torh thil sal kha um lo i. Sual sir salang te khai ngah lo i hang. Luk 16 hnak lam songah khai rel zo i sing, zan hmasa lamah. Nia hmasa na lamah rel zo i sing. Thihnak tawk veve na pui khal kho, pakhat tu van ah, pakhat tu hell ah, tiana Lai Thianghlim ah kin rel zo bang pa in thihnak a tawk tu zo tu te hmuahhmuah in he sual sir thil hnak nei lo i. Celek zo lo ah a nung lai tu nang le kei in khai Pathian hnenah vuivai tu lo hnakin, sir tu lo hnakin, nupang a na bawn hnak, pasal a na bawn hnak he Bawipa hnenah ang tu hnak i. Nupang a i bawn Pathian khai tiang a cam tu hnak i lo i, Bawipa bawn hnak songah a ngai a, Bawipa nangmah na i hla ti tu sawn i sing, sir thil hnak um lo i, nupang na i hnak, pasal i hnak he Pathian in ca rem mawi ti kin bawn hnak manin pasal puipa nupang banga um li khai pha lo i, nupang puipa pasal banga um tiang khai pha lo i, Pathian a kin bawn hnak ah lungkhim tu i sing. Cati nanga kin madaih banga nupang he pasal banga um le sing kho, tunia rori a sir tu, tunia rori a kai mi khel ing, mi maw ing, Pathian a dah hnak dinhmun ah i ang ben lo hnak he keimah he misual ing tina Pathian thu le hla ah cohlang tu hnak in khai ning forh i nuam. Ta sual ti lingcing in bawn tu te he sual sir ngaingai i lo i. Sual bawn, sual ti hnak bawn thotho ayo sir yo. Zei thawn bang i ti fangin zuri ze le thang hna fang tu a piat. Pen ṭawng a phunphun a um, ayo i zu ding hnak sir dan. Zarkhat hnuah dungfang a cor lawm zian zo, cak zian zo sal fangin ding lala tiang te pawl he sir ngaingai i lo i. Sir ti hnak pon fang, tunai kin rel lai li hnak Pathian thunung forh dun tu hnak ei kin thulung tu sir in lel tu hang ti hnak i manin cia. Tunai sir ti hnak tu, lel ti hnak tu feh nawn lo hang cemi lam khungah. Aw i dik lo i kho ti hmun in tlung i hang. Cemi tlung hnak hmun in he cemi lam khung he feh sal nawn lo i hang. Cia lam he hoi he Pathian pon kam in sir ti hnak pon kam a kin zirh hnak nuam i. Balaam he mipum siar hnak 22 cang 26 hnak in 34 hnak songah Balaam he Israel mi fate camsiat duhnak ah Moab siangpahrang in tangka tham i nuam ve ce lo i veikhat hnak ah tu in a pui le tangka in tham am am, tam am am fangin he tangka irhnak man ah, paisa irhnak man in he hnua tabar ah tu lak to in he Israel mite camsiat tu a pok i pha lo i ti lingpui pan bawn tek to i sum le saw irhnak man in tangka a daih ze man in Pathian mithmai sik nawn lo in Balaam Pathian mi puithiam pa he Bawipa mithmai sik nawn lo, paisa mithmai a sik fangin he tluriai i sawn i paisa ah. Cemanin Balaam lamkhung hlun mah i tiana Bible Lai Thianghlim tam ngai kin hmuhnak tu paisa daih in Pathian tahnak ah paisa lamkhung ah tlu manin ciami lamkhung in kin lel le sal tuhnak ah tunia forh ning forh i hiam i kin ve kin thazaang lang tlang a sing. He Balaam he a fehnak lamkhung ah dik lo i ti ling hlen puipan feh i feh i cia fangin cia, ciami a feh lai rori Pathian mi pa, Pathian thulung lingtu pa he lak pong rui i Pathian in a hmai ah vancungmi vangsau thawn a lak hmu roi fangin he lak in feh hiam nawn lo i lak feh hiam nawn lo fangin zeiti lak he nasa tak a vit i Balaam in le a hmai ei vancungmi hmu lo, lak in le vancungmi vangsau thawn a hmu fangin he feh ngam nawn lo, nor ngam nawn lo fangin hnua tabar ah tu a lingthiam lo ze lawm lam manin Balaam lingthiam tuhnak ah lak hmang i u le naute, kin fehnak sual lamkhung ah Bawipa Pathian in kin lin tuhnak ah thil tam ngai a lel tuhnak in Bawipa kin rel thliah thlo i lingthiam hla le sung kho maw, na hnen ei umtu pakhat khat maw, naupang khai thei, na fa khai thei, na nupui khai thei, na sawngkhat zei na ser lo hnak minung khai thei, ciate hmangin Bawipa na rel tu i kho. Cia lek zo lo ah tuna zan ngen hmuifu an ka page hmangin khai kin rel thliah thlo i tin khai cohlang tu cohlang a sing. Tunai he Pathian thu rel thliah thlo tu te ne aw keimah i pai hnak mun in lel sal tuhnak ah, serin lel sal tuhnak ah Pathian na mi hman i tin cohlang in lang le sing kho maw, cia he Pathian ang hnak i Bawipa ang zawng i Bawipa lungkhim zawng i lak cia pong fangin ai caan ze hang i pu a hlan ah hetiang um awng awng in um awng lo ing. Tuna maw i hmai ah vancungmi vangsau in um i feh thil lo man khat lam ah lo lam song ah lut ei cia ti rori Lai Thianghlim ah lamkhung in feh thil lo man cia lo lam in phiat tum in feh tek to lai la fangin cia lam ah ka um tho tho i na sir cuang lo manin pakhat in a bawn le sa lai kho, pakhat in a kham le sa lai kho, sir tu teng teng in Bawipa in tunia ah caan pha na pe lai i kho, caan pha i pe lai i kho. Camanin lel a sing, lel a sing, pin sal a sing Bawipa hnenah. Sual sir in kin duh am hnak man maw, kin sipuai bawn hnak man maw, kin thil bawn hnak phalo hnak um pang i le kho khai Pathian mithmai sik lo in nuam bangin sum le saw si in, sum le saw si ti fangin he a thiangmi sum le saw si dan le a thiang lomi sum le saw si dan ka um i paisa dik lo in ngah i am am le sing kho tu a rang theng barin Pathian hnenah lel kin kul i paisa he phangai bang na pui khal kho. Thufim 23 cang 5 hnak ah zeitin nga ni ti fangin lianhnak te tu muvan lai bangin a kau bet ngang kho zuang sek tu i lianhnak kin ti hnak, tangka kin ti hnak, sum le saw te khai he muvan lai a kau bet hang kho zuang roi sek tu ding ti kin daihnak te khai he cam khat pa a Pathian a kin langsah thei sek pa i kho. Tangka kin si hnak manin Pathian mithmai sik lo in feh le sing kho Balaam lamkhung ah feh kin i manin Pathian in ciatan lel tu lel sil rori Bawipa hnenah aw i rong ai si dan te khai hman lo i Bawipa i ngaithiam tu law tiin lel kin cu lo awm. Pahnihnak ah Akhan thu Joshua bung 7 cang 24, Joshua bung 22 cang 20 hnak song ah kin hmu hnak tu ruko i Akhan he Pathian in rel hnak lingpui pa in Joshua in mipui te hnenah Pathian pon kam rel i zei khai langmah i Jericho khuapui he Pathian a kin pe i Pathian in zei khai langmah i law, rum ah i law, tin kin ti kho, tina mipui te ralkap te than per pau, than rori, lingcing rori in, sual ti hnak lingcing rori in bawn pai. U le naute, sual ti he Pathian ponkam na zat hnak, na ling hnak te hmuahhmuah le nisiar in na tlangleng hmun ah ka he tu sual iang, dik lo iang ti na ling hnak te hmuahhmuah in leltu hnak ah Bawipa in kin ko i kho. Akhan in Pathian ponkam Joshua hmangin rel hnak he sang ling ama rori zan a pui khal kho maw? Zei bawn i hang? Tangka lang i, tangka ru i, Babylon hnipuan ru i, celek zo lo ah suitum ru i, suite kha a thlang a thlang in ruai cia hlam hniah ah a it hnak, a um hmun hniah ah lehlam pon tu a inn ah thup i, Pathian in tu hmu liang i, Akhan ei thil ti dan dik lo man, Pathian thu nung ling na pui khal kho, Akhan in Bawipa thu sang lo in, Bawipa thu hlun lo in, Bawipa thu he ling parpo in sual a bawn fangin he Israel ralkap te vum ah Bawipa Pathian in he cawhkuan hnak pe. Ai khua dau hang, neh nawn lo hang. Israel ralkap te sawt can nasa takin ral sungin tlan in rek in tuar fangin he Joshua he thin ur zen angki zik in Bawipa hmai ah, Bawipa zei kin cang i, Bawipa zei maning, zei bar i sual hnak um i, i mipui te zei sual hnak um pa Bawipa, zei man he tluk lawmam in ral kin sung i, tina Pathian hmai ah kekuai in kap fangin he Bawipa ni minung te cektu, i ponkam lingpui pa, zapui pa i cia, sual bawn thauthau i, sual thauthau i. U le naute, Pathian ponkam lingpui pa i cia, sual pah bet bo tu i sing maw? Sual pah bet bo tu i sing maw? Sual lamlam hlah e. Rom 6 cang 1 hnak sawngah Pathian a kin ninghiau zemana Bawipa Pathian ah hmuifu tam ngai kin pe. A ninghiau tam amam duh hnak sual amam tu i sing maw? Sam lam ah. A ninghiau hnak karh sinsin tu hnak ah sual ah peh vivo tu i sing maw? Peh lamlam hlah, ti i Lai Thianghlim ah. Sual he bawn tu lo hang i sing. Zeimani Bawipa Pathian a daih lo hnak i sual huatu, misual ittu Pathian he nang le kei sual peh vivo tu kin siang lo i, auhnak a zai a cohlangtu te hmuahhmuah in nun thianghlim thawn a kekel tu hnak kin cu lo im. Joshua sawngah kai he Akhan man in minung tam ngai he maw harsa tor in thih hnak ten man thleng i, cefang cia Joshua in he a mipui te cek fangin he Joshua bung 7 cang 25 hnak sawngah hnarpua ah a neih hnak hmuahhmuah te thawn lungto in sep in rek hnuah mei in tai i, ti. Hnarpua ah a innsungsang a te le fanau a neih hnak kawlpaw te hmuahhmuah, rannung te, tuu te, lak te pawl hmuahhmuah khai, tangka mituai a run hak te, sinfen a run hak, suitum a run hak te hmuahhmuah khai he hnarpua ah a veksen keng in, veksen a duk ai cia, catan lungto sep tlang i mipui in. Pathian in he sual a lingpui pa Pathian daih lo hnak ti a bawntu te he maw ir lo i. Catluk rori in Bible Lai Thianghlim sawngah Pathian in he mi sual a hua zia te hmuising sual peh vivo lingcing in bawn he Bawipa Pathian daih lo i, Akhan a thil ti lai ah lingpui pan thil ti hnak man in he Bawipa Pathian thian rawi ko. Tu nia khai lingpui pan na thil bawn hnak, ling lo ei thil bawn hnak tu Pathian he a fim bik i man in ling lo rori, za lo rori, maw Pathian thunung ling lo rori te hrangah tu ngaithiam hnak um na pui khal kho. Tu nia ah a zazo tu a ling tu nang le kei vum ah Bawipa Pathian thin ur roi panga sing kho. Ceman in sual i ti kin ling tapau hnak tu a veksen hlum tu i sing. Celek zo lo ah kin rel peh bet tu hnak ah tu a dik lo mi ai le in, ai le din kin nei hnak te hmuahhmuah kai he Bawipa Pathian hming song loi lo le kho tu awl tu i sing, com tu i sing. Korinthian kuat khat bung 10 cang 31 hnak ei Lai Thianghlim siar tu ing. Cen ning ai ah i tu seh, ning ding ah i tu seh, ning bawn hnak hmuahhmuah tu Pathian song loi tu hnak ciangah bawn tu i. Pathian song loi tu hnak ciangah bawn tu i. Kin ai le kin ding ah khai he Pathian song loi awm. Tuna ramdang ah um te, ram song ah um tu te hmuahhmuah khai na percawl tiang fangin maw, a maw phi tiang maw, bawn le sing kho, Pathian hming song loi nim. Na awhnak khuat he Pathian hming song loi thil hnak le Pathian hming song loi lo thil hnak na kut song um thil i. Khuat tu khuat ṭen ṭen pui khal kho. A song ah he, he mi ding leng kho Bawipa songlawi nim. Pathian hming songlawi roitu maw, Pathian hming thangsiattu i pang. Kin ei ding hmuahhmuah kha he ruat kul i. Paul in i unaupa tluksiatnak tuahtu kawl pawsa kha ei tu lo ti. Catluk tian rori in Pathian mi tein mi tluksiatnak tuah le amah caah phalo na lam tu ei lo i. Pathian hmai rori ah nun thianghlim tu hnak ah tu nia kin cu i kho. Kin ei le dingah khai Pathian hming songlawi kul i. Sarak, Mesak, Abednego te, Daniel te, rualvah za he sal a pom i, sal in pom fangin he Babylon siangpahrang bawipan a aih dan, a din tu dan hmuahhmuah te khai he a veksan thupe cia i, siangpahrang thupe rori rin ei el ngam i. Aw, zu ding tu lo ing, a thiang lo mi ei tu lo ing in tu. Zeiman, kin Pathian na daih lo i ti top i. Rong petu pan din a ngah lo i, ai ngah lo. He tu maw siangpahrang thupe hnak rori man thlun kul i. I lo i, ni 10 kin cul tu lai. Cami ni 10 in kin taksa rualpui te ta hnakin kin sia, kin ṭawnṭai i le ing kho tu na ti hnak na thlun sa la ing. Ni 10 kin cul tu rih law. Tina ngen hlei hlo i. Kin salai tu, ai, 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 lo vang ngah hnak, ai, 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 zu ur ur, zu pha pha, ai, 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 zeitluk songlawi, ti zel thei na sing kho. Ina pui le ta Bible ah zei, kin ei le kin din ah he Bawipa hming thangphat hnak ah maw, thangsiat hnak ah hmang tu i sing. Caman kin ei le ding ha khai sir kin kul i. Maw, kum 2021 song ah kin ti sual hnak te hmuahhmuah zu ding ten khai sup kin kul i. I ca phalo i ti ling kul i. I innsungsang ah phalo i ti ling kul i. Zu ding thiam ti he leilung vum ah um tu lo i. Zeiman i ti fang Bible in na mit sir in khai sik mah ti rori man in he zu ti hnak hrimhrim he sup tu i sing. Lel tu i sing zun, tlung tu rori i sing, ding tu lo i sing. Zuk le muam, kin taksa hrangah phalo ti ling i sing, kuak, kuam, khaini, kuanpawng, thil dang tam ngai, sada a phunphun hming um lai bang i, ciangte hmuahhmuah kai he, minung caah kin siatsuah thliah thlo i. Coi law, sir kin kul i kho maw? Kin taksa he rauhla thianghlim umnak temple i biakinn i ti manin kin taksa rori khai he maw Pathian a thianghlim daih i kho. Peter song ah na kotu pa a thianghlim bangin thianghlim tu na daih i ti. Caman kin taksa pui he hnawmcan thliah thlo i le sing kho, Pathian biakinn hnawmcan thliah thlo kin i manin tunia rori ah he, he thuthang pha zatu te hmuahhmuah he lel kin cu lo im. Sir kin cu lo im. Aw, i thil ti hnak he awl tu ing. He i ding de hnak thil phalo he tun tu thil pha ding tu ing. Ti thianghlim ding tu ing. A phunphun in kin ding hnak thil phalo, Pathian hming songlawi lo hnak i le sing kho, Pathian hming songlawi tu hnak sawn ah kin tangka te hmang tu i hiang sing. Job 20 cang 13 in cang 14, cang 15, cang 16 hnak song ei Lai Thianghlim kin hmuh hnak song ah tu a ka song ah hmuam ei a pumpui song ah songkhor tur ah cang tu i. 16 hnak song ah songkhor tur fawp tu ei rul ngan lei in amah khia rek tu i. Rul ngan ti hnak he kin pupa tein he rul ngan kap i le kho. Selpui thawn a ai i, vok thawn a ai i, sapui kap tin a ruat i. Rul ngan he a sia ze, a sik pin ze, a tur pin ze manin he rul ngan he sahrang tin ko i. Lai Thianghlim ah rul ngan tur ang rori kin thi thei ruaitu a sik ummi tur a imi he kin taksa hrangah zeiman hnawmcan tu thliah thlo i sing. Pathian biakinn i ti ling fangin tu zeiman hnawmcan thliah thlo tu i sing. Sir kin cu i kho maw? Zalen ngai kin hmang hnak kuam, zalen ngai kin hmang hnak tibuk, zalen ngai kin hmang hnak khaini a phunphun te khai he maw? Tunia raurin na taksa hrangah thil dik lo i kho, pha lo i kho, sup tu rori, phiat tu lio, Pathian daih hnak i, Pathian daih hnak i. Zeimani na taksa rori he Bawipa na au i, nangmah rori na taksa rori khe na au i. Auhnak thu kin rel thliah thlohnak Calvary Cross vum ei Jesuh a thihnak muahmuah he, he taksa i zonzaihnak, thihnak, harsatnak, sualnak muahmuah te he a veksen a thisen in kin ciang ruai siau zo manin nang na taksa tu Pathian umhnak temple i. Cemanin tunia ah na taksa ah hnawmcan hnak, zuk le hmuam, zu le sa a phunphun nuamcen hnak lakin he sirin Bawipa hnenah ke kal kin cui kho. Efesa 5:18 hnak songah zuri mah i zu in tu ning siatsuah tuh seki. Zu in tu ning siatsuah tuh seki. Efesa 5:18 hnak ah. Cun kin siatsuah thliahthlo tu, kin taksa, kin hnawmcan ruai thliahthlo tu. Khelte bang tian ruan na pui khelteu tu lo ing. Zu dingtu te he, ta ding ve le fangin he, dangin lem fangin cuap, a lai ah thin, kelam ah lung, fe ei cia, pumpui hu hmuah hmuah, kal tian ban ah hnawm i, hluak tian ban ah vek sen in he hnawmcan i. Kin taksa hrangah hnawmcan thei, kin taksa nasa takin mi fara ah kin dah thei, maw, mi zawn lo ah um thei, mi sih mawi lo. Catiang tian ban ah kin thlenpuitu he zu rori he kin zan nget mi ten hmang tuh hnak i lo i. Pathian in kin siang lo hnak manin tunia zingah in hnak nu le pa te Pathian in kin siang lo hnak songin he lel kin kul i kho. I mi te ti rori in i hming ai ko hnak i mi te in sual sirin a bawn hnak in lel in i hnenah songen i le kho van in ngaisa ang kho a sual ngaithiam ang a ram cak roi tu ing ti. Cemanin kin khua le kin ram, kin ma rori kin cak tuh hnak ah tu Bawipa hnenah sual sirin ke kin kar kin cu lo im. Kin te le kin fanau te kin sik hnak ah he zir thliahthlo na sing kho. Hrekkhat nu le pa te tu zu lei ruai, kuak lei ruai, ur le ur lo tep tu ri, tep tu ta law, ti ta lai maw? Cefang tu zei hang, a zir thliahthlo thong kin bang i. Kin te le kin fanau te he Pathian thu a kong hoi tuh hnak ah, zir tuh hnak sawn he, dik lo lam sawn ah kin zir fangin he, te le fanau maw, zu sal ah, a phunphun ah siatsuah hnak a um fangin he, mitthli kin far leh cop de. Nu le pa in Pathian thu kong hoi kin kul i. Dan peksalnak paruk hnak song ah, a to ah, a it ah, na per ah, a vak ah i tu seh. Kamsuak thu he Laizawl he zirtu. Pathian thu zirtu hnakin he, Pathian thu kin forh hnak he, kin vek sen ah a kul ngai. Celek zo lo ah, kuak fop tein, kuak in zeitluk in ne i ti fangin, na per lai rori maw? I lo le, thil kul ngai lai ah kuak sa liat lo i le kho tu, kuak rori thlir in, kuak rori ruat in zei khai ruat thil lo hiang. Khawm lakah khai. Peter kuat hnih bung 2 cang 19 hnak songah, kuat hnih Peter bung 2 cang 19 hnak songah, a nehtu ei sal i ti. Pathian pawlkam ah, kin nehtu ei sal i sing, tunia ai sun na neh i, na taksa na thinlung ai sun na neh i. Pathian hnenah pe i le si kho, Pathian na nehtu i, Bawipa na kilkhawltu i. Na nehtu ei sal i si. Kuak sal ah maw, i lo le, a phunphun tangka sal ah maw, i lo le, kin mahiam hnak ah, duh tawk ah um hnak ah maw. Kin nehtu ei sal i sing, Lai Thianghlim in ti. Ai sun na neh i, Bawipa na neh i le kho tu, Bawipa thu le hla ah na ang hnak na tam am am tu i. Celek zo lo ah, Galati 5 cang 1 hnak songah he, sal ning i hnak hak ah bet nawn mahang i, sal hak he tuar nawn mahang i, kin ti i, kin harsa hnak, kin zonzai hnak, minung kin siatsuah thliahthlo hnak, Pathian thu le hla i ke kin kal thil lo hnak hmuahhmuah, ciami hak te hmuahhmuah he hlum in Pathian thu le hla i ke kal tuh hnak ah he Pathian a kin sawm hnak i a tawp hnak ah a dikmi sual sir hnak tiin a tawp tu ing. U le naute, mituai kin ti hnak te hmuahhmuah ah tu bawn pah, sual pah, ling na pui ei ti pah le sing kho tu Pathian kut mi piangthar te vum ah tu hleng tu cia cia i, ciami hlan ah lelvual kin cu i, tun ah tu a dikmi sual sir hnak ei a thei, kon tin thei i. Samuel uk hnih hnak bung 12 cang 7 in cang 13 hnak songah David le Bathsheba, Uriah nupi thu hmu i sing. Nathan kaw ei cia, Nathan in thuanthu rel i. Siangpahrang Bawipa na san khua sau tu seh, na ram ah mi pakhat farah ngai le milian ngai um ei, pakhat tu a neih hnak tu pakhat neu he milian pan mikhual hrangah langsa an rek sah lio i, mikhual te rong do hnak ah ti an rel i. Ai, cabang i ram ah um le kho tu cemi tu rek tlak i rek phu i. Tin ti fang nangmah i si tin ti. Ca vei le fang pa in he David siangpahrang bawipa tu sual si ri, ayo i sual dan, ayo i khelh dan aw, tin ciami pan pa in Bible ah ciami hnuah pan pa in sual hnak bawn lo i ti top i. Kekkuainak thinlung thawn Pathian hmaiah sual si ri. Bawipa i sual hi, Bawipa i khel hi tin Bawipa hnenah lel hi. A dikmi sual sir hnak tu titu nawn lo hangin tin thutiam hnak um hi. Luk 19 cang 1 in cang 10 hnak songah Zakia thawn thu hmu i sing. Zakia he Bawipa Jesuh Khrih Jeriko khua lut tu ti lengfangin he cang ve, sik hiam ve, hmu hiam ve. Ina pui le a dung com hnak manin he Zakia in he Jesuh he hmu ngah lo i. Jesuh hmu ngah lo fangin he theikung vum ah kai e cia naupang bangin siahkhongtu bawi officer pakhat, mi bawi, mi mang, mi lian mangkawng, ciapa he theikung vum ah kai ti hnak tu. Amah le amah hmuahhmuah mualpho, zei khai poi lo hang, Bawipa i hmuh nganam ca zo, ti thinlung nei i. Ca ve le fang pan nun thar sir hnak he a rah suak tu zei fangin Bawipa tu nian pan pan maw? I nei hnak rek khat he midang zem tu ing, harsa te zem tu ing. Nidang ah tu ngah tu hnak, ngah tu hnak lo le ka pam hap i. Ina pui le hnuah ta tu pam hap lamlam lo hang, zei bawn hang, petu hnak ah sual sir pa Zakia a dikmi sual sir hnak ai a theitu mi zem hiam hnak thinlung nei. Petu i hanging i nei hnak rek khat. Celek zau lo ah thutiam kam hnak in hlu nei, zei tiam kam i Bawipa tu nia pan pa in mi vum ah thil ti sual hnak nei leng ko let li in kuan tu ing ti i let li. A let in rul tu ing ti rin nei bai lo hang. Let li rau rin thutiam kam pe. A dikmi sual sir hnak te hnak tu bawn tu nawn lo i hanging aw Bawipa i thil ti hnak sual hnak ayo tam ze lawm lam. Cia hmuah hmuah rin nei menma lo hang ayo tina a dikmi sual sir hnak e a thei hnak tu a khuaruah hnak hmuah hmuah a hla nei te hmuah hmuah thleng sah siau i. Hnahlawntu 9:1 in 6 hnak songah Paul, Saul in Paul hleng hnak hmu i sing. Pawlpui te zoh suam, sangtu te zoh suam, a phun phun a na per, dik lo zong a na per, amah tu Judaism ah dik ngai bang a ruat ve, a khelhpui he a dik rauh bang a ruat ve. Catlukin Judaism, Israel biaknak pui humhim nuam manin he sangtu te zoh suam in, pom in, vit in, nasa takin thawng to in rek in um i. Calai tengah Bawipa Pathian thawn a tawk dun fangin maw, Bawipa a sang hnuah fangin tu maw, ciate pawl hmuahhmuah thleng siau ai cia, a dikmi thleng hnak, a dikmi sual sir hnak in tu Bawipa hrangah a nun pe i, u le naute. A thih tian barin Bawipa na pe ri kho. Isaiah 55 cang 7 hnak songah Lai Thianghlim sira sing. Mi pha lo in a ziaza hlumtu salai, a ruah dan thlengtu seh, Bawipa hnenah leltu salai, ngaithiam vuttu i, amah tu mining hiautu i, amah tu mining hiautu i. Bawipa hnenah leltu vut salai Bawipa ngaithiamtu i ti. Tunia Lai Thianghlim in kin ti bang pa in Bawipa tu mi nunnem, mi ngaithiamtu, mi ngaithiam hiam leltu vut lo na sual hnak hmun in, aw Bawipa, kei mi sual nu, Bawipa, kei mi khelh nu, kei mi khelh pa, i sual hnak bawl hmuahhmuah khai Bawipa tunia ngaithiamtu law tina lel in nun dik, nun mawi, nun pha thawna kekin kal thil tu hnakah for i nuam i. Mark 1:15 hnak songah ning thinlung thlengtu i lei. Mark 1:15 hnak songah ning thinlung thlengtu i lei thuthang pha sangtu i tin ti i. Ning thinlung thlengtu i lei thuthang pha sangtu i tin ti i. Tin ti i titu he Mark ah Bawipa Jesuh Khrih pong hnak pon fang i. He mi pon hlawm a neitu he Bawipa Jesuh Khrih i. Ning thinlung thlengtu i lei thuthang pha sangtu i. U le naute, ramsong rampuai umtu, i hnak nu le pa u le naute, a tlangkawm hnak a tawp hnak ah rel i hiam hnak tu Bawipa Pathian in tunia ah caan pha kin pe lai i, kin bawn sual hnak hmuahhmuah laksawng in sual sirtu hnak ah ling na pui ei cia bawn thotho i le sing khaw, Pathian kut na hnenah na thleng tui khaw. Cia hlanah sual sirin a hnenah ben a sing, Bawipa Pathian hnenah a rangin lut i le si khaw, tlum i le si khaw, Bawipa in hmuifu thawn na cang tui khaw. Zeizong za neitu Pathian hnenah a tharin ap dun a sing, Bawipa Pathian thu le hla ah leltu rori, ap duntu rori, Bawipa hnenah tlungtu rori, kin sual hnak hmun hmuahhmuah in Bawipa in hmuifu na pe nuam hle ni khaw. Phiat lan zongin sipuai kin si hnak hmun hmuahhmuah khai Pathian a daih lo i ti lingin, Pathian a daih hnak bang neu in nikhat ngah, nikhat ei ngah in khai poi lo i, zeimani he leilung vum he kumkhua kin umtu hmun i lo manin, camkhat neu songah he um tlang kin i manin, nang le kei sual le ri lak songin Bawipa hnenah ke kin kaltu hnak ah tunia zing ei kin forh dun hnak a tharin Pathian hmuifu kin burhtu seh. Amen. Ning naih hla.